Salam sehat, jumpa lagi di channel Tanya Dokter Farhan. Video kali ini saya akan menjawab pertanyaan dari Muhammad Rois di Balikpapan ya. Muhammad Rois di Balikpapan yang bertanya, "Dok, saya ada benjolan di anus saya dan kalau batuk itu nyeri ya. Kalau batuk itu nyeri ini apa ya, Dok ya?" Sebelum saya menjawab pertanyaan dari Muhammad Rois di Balikpapan, saya mengingatkan teman-teman yang akan bertanya kepada saya, silahkan tulis di link Tanya Dokter Farhan. Saya akan jawab dan upload di channel YouTube Tanya Dokter Farhan. Dan bagi yang akan konsultasi langsung bersama saya, ikuti Insight with Dokter Farhan ya, setiap Rabu jam 10 pagi. Kembali kepada pertanyaan Muhammad Rois di Balikpapan ya, yang bertanya, "Dok, ada benjolan kalau batuk nyeri ya. Ini apa ya?" Kemungkinan jawaban saya adalah ini adalah suatu fisura ani, yaitu suatu robekan kulit anus kita yang diakibatkan oleh BAB yang keras dan cengkraman otot klep dalam yang pada umumnya lebih kuat daripada orang normal, sehingga ketika kotoran didorong keluar oleh usus besar, maka kotoran yang keras itu akan menggesek kulit anus kita yang menyebabkan robek. Pada umumnya robekan ini kalau kita BAB-nya jadi lunak akan sembuh sendiri, tetapi kalau kita BAB tetap keras akan jatuh ke arah yang kronis yang ditandai dengan tonjolan kulit di luar ya, dan nyeri ya, jelas ya. Jangankan batuk, kita diem, kita gerakin aja anus kita nyeri, kentut pun nyeri, jalan pun nyeri, apalagi BAB ya. Oleh sebab itu tindakannya adalah BAB tidak boleh keras, kemudian ditetesi obat penumbuh daging supaya celah luka itu ditumbuhi daging dan kemudian terjadi epitelisasi atau sembuh sendiri ya. Silahkan japri di nomor HP saya 085 329 11 3969. Nanti saya akan jelaskan obatnya apa dan cara pemakainya apa, karena saya tidak boleh mengiklankan di sini ya. Kira-kira itu Muhammad Rois. Kalau batuk nyeri, jalan nyeri, kentut nyeri, BAB nyeri, kemungkinan adalah fisura ani, dan tonjolan itu adalah skin tag. Skin tag itu tanda, atau tonjolan kulit itu tanda fisura aninya sudah kronis, artinya sudah lebih dari 4 minggu dan tidak sembuh ya, dan selalu sembuh kambuh ya. Nanti yang penting lukanya sembuh, tidak nyeri untuk BAB, walaupun tonjolan kulitnya tetap masih ada, karena tonjolan kulit itu dihilangin dengan dilaser atau di elektrokautery. Kalau tidak punya tujuan tertentu untuk dihilangkan, misalnya tes kedinasan dan sebagainya, ya dibiarkan saja, tidak ada masalah ya. Kira-kira itu jawaban saya. Silahkan japri di nomor WA saya, nanti saya akan jelaskan obatnya dan saya pandu cara pemakaiannya ya. Muhammad Rois di Balikpapan, dan saya mengingatkan teman-teman yang akan bertanya pada saya, silahkan tulis di link Tanya Dokter Farhan. Saya akan jawab dan upload di channel YouTube Tanya Dokter Farhan. Dan yang akan ikut konsultasi langsung bersama saya, ikuti Insight with Dokter Farhan setiap Rabu jam 10 pagi ya.